Ya nggak usah di-spill. Nih gini. Kalau yang di video bisa bunyi-bunyi tuh gimana sih? Jor, Jor. Tarik dah, tarik. Awas sini. Ini dua-duanya. 1, 2, 3. Ya. Itu mah balon nih, gini nih kalau balon nih. Pertama ditempelin dulu di meja. Nah, nanti ditarik. Mana? Kok gak ada sih? Tuh. Iko. Harus ditarik dulu gitu tahu. Enggak juga tahu. Sini tarik. Tuh. 2, 3. Manfaat bermain slime ini bisa menghilangkan stres loh kiddos.